Qaffasittunik takorluugaqartuaannarnikuuvunga. Takorluukkalli angussagaanni sukataartoqartariaqarpoq. Ukiut qulikkaat marlungajaat unammisartuunikuuvunga Kalaallit Nunaat sinnerlugu. Nunarput sinnerlugu unammigaangama tulluusimaarnerujussuaq qamani pigisarpara. Unammiffinni annerpaani tulluusimaaqalunga nunaga Kalaallit Nunaat mittarsaattarpara. Kalaallit Nunaanninngaanneerpunga, nunarsuarmi sumiluunniit unammigiartillunga nunarput nassartarpara. Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammisarpunga. Sisoraatinik unammitillunga nunara tulluusimaaqalunga nittarsaattuarpara. Assut iluaniinngilanga, sinaakkutit piiartarpakka. Umiarsuup aalajangersimavunga. Assammik arsartartuuvunga, mekanikeriuvunga, kalaaliuvunga, uangaavunga. Takorluukkat suugaluarpalluunniit imminut ullorigipput. Tunniutiinnanngisaannaruk. Tulluusimaarlutillu nunat nittarsaartarput. Aqqutissat naniuk, uummateqarfiit maliuk, nunat tulluusimaarutigalugu nassartaruk. Assammik arsarnermi arnat nunanut allanut unammisartut nunatsinneersut Islandillu U20-ni nunanut allanut unammisartuisa Reykjavikimi unammineranni minutsit 30 kingulliit malinnaaffigissallugit maannakkut piareerpugut. Sisamanngormat siullermeerlutik imminnut unammipput. Tassani kalaallit ajugaapput 24-22. Taavalu maannakkut dommeri siggarnissaa kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Tassalu unammineq aallartippoq. Aallarteqqippoq. Aamma sassasitsumik siuarsimatitaqarlutik Islandimiut mumereernermi assersuineq aallartippaat. Taanna akornusersuissutigilluarpaat muminnissaq sioqqullugu. Neriunniarta aamma kalaallit eqqartorluarsimassagaat sukkut saassusseriaaseqarnerlutik, una pakasaalluaqattaarami sassasittoq aamma takigami. Lone Maria Lukassen. Ivalu Bjerre. Katrine Mikkelsen. Nivi J. Petersen. Dommerit tallitikkivereerpaat aamma maannamiit tunniussinerit pingasut sisamat taamaallaat pisinnaapput. Nivi J. Petersen isertitsivoq. Kalaallit naammaleqqipput. Aamma tamarmik 16-eqaqqanngillarput. Islandimiut isertitsimmata Nivi J. Petersen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Ippassaanitut naligiilaavissorniarpasipput. Taamaappoq. Ekki leiðilegt ef Ísland myndi ná sigri hér eftir tapið í fyrri leiknum. Á grænlensku. Nivian fyrir utan, missir boltann út af. Góð íslensk vörn. Sinaaniit Island arsamik aallartitsissaaq. Maanna Ágústa Tanja Jóhannsdóttir isersimatippaat målimiittoq. Nummer 1-imik kiatilik. Una sukkasarami assut unitsinneq ajulerpaat. Tassalu Island 17-eraarpoq, kalaallit 16-eraartut. Minutsit marluk mumereernermi ingerlareeginnartut. Taanna saamittaat sanimut nikerariallaqqikkami. Taassuma nalaaniittut sanileriit ukioqatigiinnissaat uani pisariaqartussaassaaq unitsilluarneqassappat. Ágætis skot, Ágústa ver þarna. Sakattaasoqarsimavoq taamaattumik kalaallit dommerip tikkuaqqasaata nalaaniit arsamik aallartitsineqarput. Nivi. Ágætis hugmynd og í gegn. Aila Pipi Knudsen. Ágætis tilraun. Isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Yfir fótboltinn. Island siuaqqalaarpoq, 17-eraarluni kalaallit 16-eraartut. Minutsit pingajuat tikilerpaat. Takanna nummer 26 kiatilittaaruma Guðrun Pálsdóttir. Pikkorippoq. Assorsuaq. Nummer 26 kiatilik saamik. Toqqaannaq paarsisigisaminut unammilleraangami qaangiillattaavoq. Kalaallit ammaariaasat aana misilittalerpaat. Aajuna Katrine Mikkelsen isertitsivoq. Katrine Mikkelsenip uani unamminermi isertitaa siulleq tamarmik 17-eraarlutik naligiikkallalerput. Minutsit sisamaat maanna ingerlavoq mumereernermi. Takanna aamma Tanja Christiansen nummer 7 kiatilik, kiatiminik takisuumik talilimmik. Talilik taanna peerallarlugu maannakkut. Kina taarserniarnerpaa straffiusariaqassaaq titarneq qaangerlugu sanileriit titarnerup killinganiittumut paarsimmata. Islandimiunilu Lydia Gunnlaugsdóttir strafferluni isertitseriassaaq. Måli napasuat eqqorsinnarlugu arsaq iserpoq. Island 18-eraarluni siuaqqalaalerpoq, kalaallit 17-eraaqqasut. Uani ammaariaatsimik kalaallit misilittaapput uani bakkerisartik avataanit ataaseq pulatillugu titarnerup killinganut imaassinnaavoq uani takoqqikkipput. Aana iluatseqqippaat. Ivana Mainkesip periarfissangaatsiarsuugaluarpoq titarnerup killinganiit periarfissat annertuut kalaallit pissarsiarillattaagaluarpaat. Islandimiulli målimiittugissaarput assut. Paarlatsissamaatigiit ukua marluk. Augusta Tanja Johansdóttir aamma Sif Hallgrímsdóttir. Tamarmik pikkoripput. Tassa kalaallit saassussinertik iluatseqattaaraluarpaat, ammaqattaaraluarpoq. Ajornartorsiutigisaat første halvlegimi iluatseqattaaleraluarpaat. Taamaallaat målinut isertinnissaat amigaatigiinnaramikku. Aajuna målit marlunnik siuaqqangallalerput. 19-eraarlutik kalaallit 17-eraartut. Ammaariaaseq takussavarput misileqqissaneraa taanna. Aajuna Ivana Mainkesip isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni kalaallit 18-eraarput, Islandimiut 19-eraartut. Minutsit arfinillit ingerlareerput mumereernermi. Tassa Jakob Larsen arlaannik ujartuiinnavikkunarami arlaannik ammaariaatsimik sukkut sanngiiffigisaa atorluarniarsarivaat una femmitsertoq qimallugu. Overgangertitseqattaarlutik iluatsillattaarpaat. Ikast, bruddet byrjar fyrir utan. Réttir dæddein. Sukkapput uku Islandimiut U20-ni nunanullu unammisartui. Aap, aamma arsaq tigutinnagu aallareertarnertik assut iluaqutigigamikku. Suu, aajuna soorlu tigusussaq aatsaannguaq aallareerpoq. Sanileriit uani suleqatigiilluarput Ivana Mainkesip Nuunu Maria Lukassenilu. Dommerit tallinikivippaat. Isertitseriartariaqalissapput. Frikast tunniussineq ataaseq tikia najoqqutarissagaanni. Måleriartariaqassaaq uani. Takannalu saamik pikkoreqaluni aamma isertitseriarpoq. Ajornartumik Maja Motzfeldt Skovgaard piareersimalluarpoq. Assersuisut saleqqukkaluarpai. Suu. Arsamik iloriussinermini. Takussavarput iluatseqqissaneraat arlaatigut. Bolden kemur ennþá langt út. Símon L. Gallopin. Magnað að sjá þetta. Dommerit tallimat aamma soorlu kivingajalissagaat una. Já, Adela tekur hart á henni. Isertitseriarnissamut periarfissarsissutaa. Allaanngitsumik tunioraanneq ingerlammat. Aali misileqqippaat. Niviaq Petersen måli napasuat attoqallappasikkaluarpaa isinngilarli. Island 19-eraaqqavoq, kalaallit 18-eraartut, minutsit arfineq-pingasut ingerlareerput mumereernermi. Saamittartik maannakkut taarserallarpaat, aakanna Lydia Gunnlfsdóttir nummer 7 kiatilik isersimavoq. Taanna Dagmar Guðrun Pálsdóttir arsarluaraluaqisoq. Tassa Maja aallartilluariartuinnavinniassasoq. Neriunniarta. Tamakkua periarfissat annertunngitsut målinittuusut attullattaaleriaraangamikku aamma kissassutigiartuinnartaramikkit. Unali isertillualaavippaa Islandimiut isuatungaaninngaanniit. Island 20-raarpoq, kalaallit 18-eraartut. Minutsit qulingiluat ingerlareerput mumereernermi. Uani illuatungaani misilissagunarpaat Aappaana Katrine immaqa pulatillugu. Isuatsinngilaalaannarpaat arsap ilummut sangoriarnissaanut centimeterit marlussuit Ivalu Piaap amigaatigilaaginnarlugit. Uani isertitsisinnaveersaartariaqarpaat eqqarsartaatsikkut aamma sunniussinnaasarami målit nikiassutaasut amerliallannerat unammineq naligiiffigingaatsiartumik ingerlareersoq. Assorsuilluarpoq kalaallit. Sanimut nikerarluarnertik assut iluaqutigeqattaarpaat uani. Suukakkua inuusuttut tassa 20 ataatilaarlugit ilaatigullu 20-leeriitsiartut. Tassa una sakkortoq. Sungiussiartorluarput, Islandimiut 21-raarput, kalaallit 18-eraaqasut suli. Jakob Larsen soorlu team timeoutiliivissasoq målit amerlivallaannginnerini. Naligiinnerunissamut imaluunniit siuaqqalaarnissamut isertiteriarnissamut periarfissat kalaallit pissarsiaat naammassorineraraluarput. Ivalu Bjerre. Titarneq qaangerlugu tummarsimavoq. Isertitigaluarneralu atortussaatinneqarani. Qujanartumik assersuisut iissilluapallapput. Saassussunermi isumaqatigiissutitik tassa iluatsittaraluarpaat, ammartoqartaraluarpoq taamaallaat una målinut isertinnissaa amigaatigiinnartaraa kalaallit. Titarnerup killinganiittoq piareersimavoq aammalumi Island maanna 22-raarpoq, kalaallit 18-eraaqqasut. Aakanna team timeoutimik allagartaq Jakob Larsenip tunniuppaa. Minutsit aqqanillit sekundillu 31 ingerlareersut. Mumereernermi. Aamma ilimanarsinnaalluarami ippassaani ajorsarnertik Islandimiut naammagiinnarsimanavianngikkaat. Aap. Assammik arsarnermi anguniagaqartuartuupput. Kingullermik femmitimi assersuinertik iluatsilluaramikku kisiannilu aamma atorujussuarnagu imaassinnaasoq arlaatigut Islandermiut sungiusaasuat videokkut takusimasinnaavaa suna iluatsinnersoq, suna iluatsippiannginnersoq, ullumikkut sassatittoqartillugu assersuinertik taanna aallunnerugaat aamma iluatsilluartumik. Taava akiani Jakob Larsen arlaatigut saassussinermi pulariaatsinik misissuisimarpasilluni arlaatigut massakkut iluarsiniaqattaarpai suna iluatsi. Kisianni ammartoqartarpoq taamaallaat una amigaatigiinnaraat målinut isernissaa. Ullut kingulliit tassa sungiusarneq Ingerlappaa kalaallit sungiusaqattaarluni aammalu taassuma saniatigut unamminertalertarlugu soorunami aamma timi malussartarpoq ullut tulleriiaaginnarlugit taamatut sukataaqattaarnermi. Takussavarput pissanganarsinnaalluarpoq minutsit qulit kingulliit ingerlalerpata arlaatigut malussarnartoqarumaarnersoq ippassaani minutsini qulini kingullerni annerusumik maluginiarnartoqannginnami qasusoqarneranik. Uani aamma Jakob arsartuni uku atorneruai aalajangersimasut. Tassa assersuinertik Islandi assut massakkut iluatseqattaarpaat. Isumaqatigiissutitik atorniarsarpasippaa uani. Anja. Aamma iluatsinngilaalaarlugu. Iluatsinngilaaqattaartut taakku. Ugguarujunnermik kinguneqannginniassasut ugguarneq aamma ilaannikkut illuatungaani eqqarsarluanngitsoornermik kinguneqarsinnaasarami. Island 23-arpoq, kalaallit 18-eraartut. Minutserpassuanngorput kalaallit isertitsinatik. Isertitseriarnissamut periarfissaq takkuttaqattaarput. Målip napasuat ataasiaannarani eqqorneqartarpoq isertitsinermillu kinguneqanngitsumik. Ivalu Bjerre. Aana. Aallarteqqinniassasoq Ivalu. Aap, kalaallit 19-eraartillugit. Islandimiut 23-eraaqqasut. Assa. Pakaalluataartupiloorujussuuvoq Islandimiut nummer 18-imik kiatilit Ásdís Halla Jatar. Island 24-eraartillugu, kalaallit 19-eraartut. Muminnissaq sioqqullugu naligiittarlutillu målimik ataatsimik tamarmik siuaqqasarniarlutik ingerlareerlutik. Mumereernermi Island iluatsisimaarnerusumik ingerlavoq. Aamma tassa ukua Islandimiut arsartut eqqarsaatigalugit una periarfissaq tassaavoq nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarnissaani Hollandimi Tysklandimilu pisussami Island sinnerlugu inersimasuni VM-eqataasussanut toqqakkanut ilaasinnaanissamut takutilluarnissamut periarfissaq iluatsinnaatilerujussuaq ukununnga Islandimiunut. Arsakatap. Mjög áhugavert að sjá hvað sóknarleikur David Hurt núna eiginlega allan seinni hálfleik, að sama skapi íslenska liðið hefur bara hert á og bætt í á öllum sviðum. Una qanormita. Sókn, hvað þá vörn. Skilaði þessu fimm marka forskoti. Minutsit aajuna 15-innguleriikatapput mumereernermi. Piffissaq assut misigiittoornarpoq. Aap, kalaallit immikkoortup aappaani pingasoraaginnarsimapput. Aana. Tiorpaat. Anja kemst inn í. Þú ferð í gegn og klárað. Anja Heilmann isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni, kalaallit 20-eraarput, Islandimiut 24-eraartut. Mumereernermi kalaallit isertitaasut tallimaat. Skipta, Ágústa fer út af. Lena aftur. Tassa mumilivinnermi Islandimiut team timeoutimik piumasaqarnikuupput målinik marlunnik kinguaqqallutik. Tamatuma kingorna iluarsiissuteqaramik maannamut tassa taanna attattuarsinnarpaat. Ja, missir út af. Cross. Assa. Sakkortugami una aamma. Island 25-eraarpoq, kalaallit 20-eraaqqasut. Minutsit 16-it ingerlareerput mumereernermi. Góður hérna í seinni hálfleik. 10 mörk. Besta mál. Ammaariaaseq nutaaq misigilerpaat. Titarnerup killinga inissanilluaraluarpoq. Arajutsisooramiuk Nadia Lundblad inissarsilluaraluartoq, unaalu Islandimiut isertitsinerannik kinguneqarpoq. Målinik taama amerlatigisuni kinguaqqalerneq eqqarsartaatsikkut kalaallit taqiallaatigivallaannginniassagaat. Pilunnguaq Rosing Viele anisimammersornikuuvoq normu 9-mi kiatilik. Maannakkullu isersimatinneqaqqilerluni. Ippassaani ajunngivissunik periarfissarsioqataanikuuvoq. Ullumikkut assut anisimatippaa sivisuni. Suu. Ullumikkut Katrine Mikkelsen. Arsartinnerugaa taanna. Suu. Ivalu Bjerre isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsilluni kalaallit 21-arput, Island 26. Minutsit 18-issaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi. Uani sungiusaatigalugu unamminermi kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut aamma sutigut una aappassaa misilippaat. Iluatsinnaguli. Muminnissaq sioqqullugu ataasiarlugu torrallavillugu iluatsinnikuullugu. Una iluatsinngilaat qujanartumik. Immaqa Muusaraannguakkut Norsaq HC-mi taanna iluatsittarnikuusaa Islandimiut takusimavaat. Suu. Aana. Inuujullu marluullutik iluatsittarnikuugamik taamanikkut Norsaq HC nunatsinni unammersuarnermi peqataalluarluni inissisimaleruttortoq. Una isertitsineq sioqqullugu dommerit siggarput. Taamaalillunilu Islandimiut 26-aaqqapput, kalaallit 21-aartut, minutsit 19-inngulerput mumereernermi. Muusaraannguakkut inuujullu tassa taanna uanga assersuisuisunga iluatsinnikuuaa kisianni taanna eqqartorpallaassanngilarput. Kisianni ilimagisinnaagunarparput ukiut tulliuttut Islandimiut assammik arsarnermi siuariartuinnavikkamik uku sisamanngormat ullumilu takusatta ilai imaassinnaavoq ukiut tulliuttut inersimasunut nunanut allanut unammisartuni appakaattut Islandimiut nunanut allanut unammisartuini. Nivi Fly assiilluarpoq, pingaaruteqaqaaq. Unamminerup maanga killinnerani minutsit 10 missiliuinnarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Målinik tingiastaat tallimat. Suli ajornarsivinngilaq angummateriarnissamut. Islandili assersuilluarpoq. Tassa upperiinnassavaat kalaallit isertinngitsoolaakkatik isertissinnaagunikkit. Aajuna arsaq suli tigunagu Nuunu Maria Lukassen aallarluaraluarpoq. Taamaattumik assersuisini toqqaannaq qaangereerlugu arsaq tigullugu isertinngilaaginnarpaa. Heppinn að fá ekki 2 mínútur, Tanja. Létt peysutog. Minutsit qulingiluat missiliuinnarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Island 26-aaqqavoq. 27-aarpoq. Kalaallit 21-aartut. Sakkortupput. Siuarfigitinngilaaraangami tassa inissilluartarpaat assut Islandermiut. Taamaattorli aamma illuatungaani kalaallit siuarpallaaraangata aamma qaangertittoortarlutik. Grænlenska liðið alls ekki náð sér á strik í stjörnuleik. Miður fyrir þær. Frábær Assersuineq iluatsikkaangamikku nipitalerlugu. Nuannaarutigalugu Nivi J. Petersen sanimut ajanneqarpoq, kinguneqartitsissutigineqarsinnaagaluarpoq una. 2 minutsiusimasinnaagaluarpoq immaqa. Nivi pisertitaasut pingajuat, ingerlatiinnavilli Islandimiut aamma isertitsipput. 28-reerlutik, kalaallit 22-reertut. Ajanneqangaatsiarpoq Nivi J. Petersen. Aap. Una assammik arsarnermut malittarisassat sukaammineqarnikuupput arsartut illersorniarlugit. Team timeout. Kalaallit piumasarivaat. Minutsit 22 missiliorlugit ingerlareersut. Islandip unammineq siulleq atoqattaagaat målmandi anisillugu immaqa ullumikkut 5 minutsinik atorpaat. Kingullermik målinik akikitsunik naleqaqattaarnera aamma immaqa sungiusaasuata pinaveersaarniarlugu taavalu saassussinermi iluatseqattaariaramik arfinilinnaallutik taanna atorpianngilaa ullumikkut, taamaattorli illuatungaani assersuinerminni 5-1-imik assersuinertik taanna assut ullumikkut iluatsilluaramikku taanna atorneruaat kalaallinut assut ajornartorsiortitsilluni. Aamma taamatut iliorfigineqarneq akunnattuugassutigereerlugu suliareqqitassat ilagilluarsinnaavaat, sulimi aatsaat 2027 immaqa ingerlalerpat aatsaat nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anngunniunnerit pilerumaarput. Maannakkut alutornarpoq VM-imut anngunniunnerit akornanni inuiattut erinarsuupput atorlugu nunamut allamut unammineq misilittakkatigut katersissutaalluni. Una 5-1-erfigineqarnermik akunnattuungatitaaneq sungiusarnerit ingerlaqqinneranni iliuusissanik ujaasiffittut aamma atorneqarsinnaalluarpoq. Taama imaallaat misilippaat taamatut assersorneqarlutik. Aamma pissanganarpoq angutitai. Antikulaarlu. Aamma pissanganarpoq angutitai. Aamma taamatut Islandimuugunarpoq ila. Aap, suu. Aamma taamatut træningslejralaarnissaat. Nii. Aana, Aili Lukassenip arsartiugaluarpaa kisianni sakattarneqarpoq arsaq. Qulakkeereeraa taamaattumik kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarlutik. Iluatsinngeqqalaaginnarpaa Ivalu Bjerre aatsaaginnaq. Straffe. Aamma 2 minutsimik naleqanngikkaluarpoq. Aatsaaginnaq pisumut immaqa eqqarsaatigalugu minutsini marlunni anisitsinermut kinguneqanngereermat. Aap. Qallunaatut taasarpaat kompensation ila. Tassa. Oj. Kusanaq. Pissaqarlunga sapangikkaa. Nissuni kivimmagu iliuuseqaqqissinnaajunnaartillugu. Ivalu Bjerrep målimiittuusoq. Pisarillualaavissorpaa, qulingiluassaaq isertitsivoq. Kalaallit 23-raarput, Islandimiut 28-raartut. Takanna qaangeriallaqqissortartik normu 26 kiatilik Dagmar Guðrún Pálsdóttir isersimateqqilerpaat Islandimiut. Sualassarit taanna. Siumut. Nadia Lundblad. Assersuinermi taamatut ingerlaannassaguni suli ukioqqortunngilaq. Misilittaartusarluariaruni assersuinermi taanna inissaq ukiut tulliuttut pingaarutilimmik Nadia Lundbladip inissisimaffigilersinnaavaa. Aallartilluaqaaq inersimasunut taamatut peqataaqqaarnermini. Aap, aamma una eqqarsaatigalugu aamma Aili Lukassenilu marluulluartorujussuupput aamma inuusukkaluarlutik. Suu, Aili aamma 20-leereersimaguni aatsaat 20-nik ukioqarpoq. 21-leereersimanngikkuni tamakku missaannaani ukioqarpoq. Ukioqqortunngillat aatsaat inersimasunut misilittaartusaleruttorput. Kisianni aamma tassa ukuunnga Islandimiittunut sanilliullugu toqqaanngitsoqartaqarput. Aamma unammipput ukununnga 16-inut toqqarneqartunut peqataasinnaalerumallutik nunatsinni maanna sungiusaleruttortut aammalumi nunatta avataani. Inissat unammissutaanerat taanna ajoqutaanavianngilaq. Aa, assut nuannerpoq. Kalaallit taama håndboldillaqqit amerlatigimmata. Taavalu takussaaleraluttuinnarluni kinguaariit nikikkiartornerat. Ilaana. Isikkamik attorneqarmat una aamma tunniusseriarnermi isikkanik taakkununnga nikisillugu kinguneqartussaassangatinneraraluarpoq. Nivi Høy Petersen. Aamma målit sannerutaa teqquinnarlugu. Tassa Islandimiut assammik arsartartuisa svimerutaanni tunuatungaani oqaluttortusaasinnaavarput tassa. Islandimiut aamma Savalimmiormiut timersortuni aallakaatitsinerni oqaluttuisa alutornaqutigisarpaat aamma Savalimmiormiut TV-qarfianni Kringvarpimi taavalu aamma Islandimiut TV-qarfianni RÚV-mi isiginnaallattaalaartarluni maluginiarnartarpoq. Kinguliai ilanngunnagit siuliaqutai taamaallaat taajortaramik. Soorlu anniakkut allallu kinguliai ilanngunnagit Savalimmiormiut taanna aamma atortorujussuugaat. Taakkua qeqertat Atlantikup avannaaniittut tassuuna assigiissuteqarpasipput. Aap. Nunarsuup sinnerani nunani amerlanerni kinguliai ilanngullugit taaguisaratta. Aammami atereertoqarsinnaasarami. Suu. Aili Lukassen. Titarnerup killinganiit periarfissangaatsiarsuaq. Målimiittuat maannakkut isersimasoq Sif Hallgrímsdóttir. Unammineq una aallartimmat aamma aallartilluaqisoq. Assiilluarpoq. Tassa immaqa aana iluatseqqippaa islandermiut. Immaqa oqaatigilluarsinnaavarput uani islandermiut målerpassuarnik siuarnerminni tassa iluatsilluagaat assersuinertik, unamminermi ajugaassagunik assersuinerminni ajugaanertut immaqa taasinnaavarput. Taanna assut iluatsikkamikku kalaallinut pakasaataangaatsiartumik assersueriaasaqarami uani. Kisianni tassa suli kalaallit ammaariaatsimik tassa suli ujartuipput. Andrea Heilmann alloqarpallaarpoq. Assersuinermik kalaallit iluatsitaqarput arlalipparujussuarnik aamma sungiusaqqinnerminni qiimmassaatitut atorsinnaalluakkaminnik. Aap. Kisianni aamma soorunami iluarsisassaqarpoq. Uani aamma puigussanngilarput uku massakkut qeqqaniittuusut marluk tassa inuusuttuararsuupput. Nalinginnaasumik. Saqqummiunneq annerpasippoq. Akanna Aili Lukassen anniarpasittorujussuuvoq ajoraluartumik arsap siulliuniuffiginerani annerami. Neriunniarta. Anniarpasippoq ajoraluartumik. Takanna aamma Islandimiut tagiartuisartuat ikiuukkiartorpoq. Unammineq naammassilluinnalersoq taama pisoqarnera soorunami uggornarpoq, neriuinnassaagut uninngangaatsiarnermik kinguneqartussaanngitsumik pisimassasoq. Siuariartuleruttorpormi. Assut. Aili Lukassen. Ilagiinnut assut pingaaruteqartarpoq. Unammineq ingerlaqqippoq, minutsit arsinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Island 29-eerarput, kalaallit 23-eerartut. Ullumikkut Islandimi illersuisui qiimagaarami ippassaanik taamaagunanngikkaluarpoq. Taamaappoq. Andrea Heilmann aamma iluatsinnagu. Tassa ullumikkut periarfissat isinngeqalaartut qassersuugaluarnerput unamminerup pissanganarnerusumik inissisimasut malinnaaneranut aqqutissatsiarsuugalugit. Taamaappoq. Unammineq siulleq periarfissatik assut isertilluaqattaaramikkit ullumikkut. Naluara annaavaat. Ullumikkut naluara målmandiat videomi isiginnaarluarsimanersoq. Videorpallaartaranigooq. 5-1 taanna atortuarsinnarpaat una tunniussaq Nadia Lundblad piareersimaffiginngitsuulaaramiuk illuanilu isertitsinermut kinguneqarluni. Island 30-eerarpoq, kalaallit 23-eerartut. Unammineq naammassivoq. Aakakkua nuannaartupiloorujussuupput. Ippassaani målinik marlunnik ajorsareerlutik. Islandimiut 30-eerarlutik ajugaapput. Kalaallit 23-eerartut ippassaani isertitseriarnissamut periarfissanik atorluaasarneq kalaallit iluatsilluagartik ullumikkut tamakkiisumik iluatsinnginnamikku. Taamaattormi una sungiusariarluni angalaneruvoq. Unamminivimmik misiliineq. Aamma ila ulluinnarni sungiusaqatigisakkat taakkuinnaat unammiuarlugit pissarsiat killeqaleriartorsinnaasaramik allarluinnarnut, allatorluinnaq arsariaasilinnut, assersueriaasilinnut, allatullu pissutsit allarluinnaat najuuffigalugit taamatut unammineq pissarsiassaqarfiuvoq qularnanngitsumik. Taamaasilluta sisamanngormat ullumilu arfininngornermi kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut Islandillu U20-ni nunanut allanut unammisartuisa unammineri malinnaaffigereerpagut. Sisamanngormat kalaallit 24-22 ajugaapput, ullumilu Islandimiut 30-eerarlutik ajugaapput, kalaallit 23-eerartut ullumili muminnermi 15-15-imik killikkaluarput, ippassaani muminnermi kalaallit 14-13-imik siuaqqalaareerlutik. Tulliullutik Islandimut sungiusariaatigalutik aamma sungiusaammik unammiartortussaapput kalaallit angutiinnarsimasut assimi arsarnermi nunanut allanut unammisartut. Takanna assiliseqatigiilerput. Angerlaassassaqarluarput misilittakkatigut, suli aamma iluarsiniagassaqarput. Qujanartumik Islandimiut assamik arsartartut Kattuffiat HSI suleqatigalugu unamminerit uku marluk sisamanngormat ullumilu pisut takutinnissaat periarfissaalernikuuvoq. Qujanaq ullumikkut malinnaaqatigigatsigut, sapaatip akunnerata naanersiornera naammassilluarisiuk.